Үтүө буолун үүммүт бу күҥҥүт сырдык буолун санааҕыт күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан саҥа күн саҕаламмытынан барыгытыгар эҕэрдэ. Дьэ бар дьоммутугар үтүөкэн тылларбытынан алгыс үтүөтүн, баҕа санаа бастыҥын ис сүрэхпититтэн бу күөх экран нөҥүө баҕаран ыытан тураммыт бүгүҥҥү саҥа күн биэрибитин саҕалыырбын көҥүллэн. Дьэ бүгүн кулун тарыйбыт 27 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, үгүстэргэ үлэ нэдиэлэтэ үмүрүйэр күнэ. Оттон үүнэр нэдиэлэҕэ бары бэлги курдук дойду президенэ иһитиннэрбитинэн карантин карантинынан уонна бу вируһунан сибээстээн сынньалаҥ өрөбүл күннэринэн биллэриллэр. Ол курдук дьэ аныгыс нэдиэлэҕэ дьиэттэн тахсыбат туһуттан биллэн турар бу күн сыалгытын соруккутун барытын ситиһиҥ, аһынан-үөлүнэн эрдэттэн толкуйданан хааччынаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ оттон халлааммыт туруга бүгүн хайдах буолуоҕай тускул билгэтин билиэхпит иннинэ билигин күн-дьыл туругун көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 12-17 градус тымныы, күнүһүн 10-11, илин эҥэр 3-13, күнүс 2 градус сылаас, 12 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 17-18, күнүс 12-13, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16-18, күнүс 8-10 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардытынан 15-сүүрбэ, күнүһүн 13-14, Арҕаастар улуустарга 11-15, күнүс 6-8 градус тымныы. Халыман Дигил улуустарыгар 15-21, күнүс 5-16, Дьааҥыга 18-23, күнүс 11-18 градус тымныы. Хотугулар арҕаастар улуустарга 21-25, күнүһүн 17-19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 16 градус тымныы, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 8-10 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 894 279 22 62 WhatsApp-пыт ситимит нөҥүө туох эмитэ иһитиннэриилээх, илдьиттээх буоларгыт хайаан даҕаны ыытарын быыс-арыт бириэмэ булларбыт ааҕан тиэрдиэхпит. Оттон бу түгэҥҥэ буоларын курдук республика сүрүн сонуннара тахсаллар. Саха сир информационный биэрии сардаҥы таһартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырдынан. Дойду бырабыыталыстыбата бүгүҥҥүттэн тас дойдуларга салгынынан кэлиини барыыны тохтоторго Росавиацияҕа сорудахтаата, арай Россия гражданнарын эрэ аҕалар рейстэрин оһоллуохтара. Үгүс дойдулар коронавирус пандемиятынан сибээстээн рейстэрин аҕыйаппыттар, сорохтор олох даҕаны кырныыссаларын саппыттар. Судаарство аны билигин бу дойдулартан бэйэтин гражданнарын таһаарарга күһэллэр. Чааһынай оҕо уһуйааннара, фитнес-кииннэр, киһи сэбэрэтин тупсарар салоннар, атыы-эргиэн кииннэрэ уонна муус пааркалара кулун тутар хүрбэх сыһыттан муус устар бэһис күнүгэр диэри сабыллыахтара. Тустаах уорганнар эбийиэктэр бары чахчы хабыллыбыттарын суоҕун кэтээн көрүөхтэрэ. Бу хааччахтыыр миэрэлэр коронавирус инфекцията тарҕаныытын бохсууга туһуланар итиэннэ Россия президенэ Владимир Путин нэһилиэнньэҕэ туһаайыытыгар олоҕурда. Дойдуга баһылыга Россия гражданнарыгар анаабыт ыҥырыытыгар кэлэр нэдиэлэҕэ тэрилтэлэргэ үлэ тохтотуллар, ол гынан баран нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын хааччыйар сулууспалары, ол иһигэр балыыһалары, коммунальнай транспорт эйгэтин таарыйбат баларга үлэ салҕанар. Ону сэргэ ыарыыттан харыстыыр өссө биир дьаһалынан киин куоракка общественнай транспорт сырыытын кылгас кэмҥэ уларытыы буолла. Автобустар сарсыарда 9 чаастан киэһэ 5 чааска диэри биирдии чаас арыттаан айанныахтара. Мантан атын кэмҥэ урукку режиминэн дьону таһыахтара. Муус устар ыйтын республика өрүстэригэр хараардыы мууһу эрбээһин үлэтэ салҕаныа. Манна анаан федеральнай хаһынаттан 30 мөлүйүөн кэриҥэ үп көрүлүннэ, билигин үлэни толорор дьону кытта дуогабар түһэрсэллэр. Киин улуустарга бу үлэ муус устар ортото диэри ыытыллыа, онтон хоту улуустар кэлэр ый бүтүүтэ үмүрүтэр соруктаахтар. Быйыл Саха сирин киин өттүгэр халыҥ хаар түһэн, халаан уута биллэ кэлиэ диэн туһааннаах специалистар бэлиэтииллэр. Барыта эрбээһин уонна муус хараардааһын үлэтэ биһиэхэ бу муус устар ыйтан уже хаанан киирэн барыахтара. Барыта 700 мың курдук гектарга муус хараардааһына уонна 4,1 километр муус эрбээһинэ. Ол аата барыта харыы буолар 77 сирдэригэр үлэни ыытабыт. Хаарбыт олох элбэх. Норматтан норма икки төгүл элбэх хадылла ити Алдан өрүс Манхалааларыгар, иригэр Амма өрүскэ Өлүөхмэ Онна ньүйэҕэ олох хаарбыт олох орох дерин икки дүгөлөрбөх. Бэрдьигэстээххэ ааспыт сылга улахан тымныылар түһүөхтэрин иннинэ гаас ситимигэр үс хочуолунайы холбообуттара. Аны билигин күөх төлөн утаҕын тардыы былаан быһыытынан салҕанар. Нэһилиэккэ үлэ икки учаастагынан барар. Бэрдьигэстээх кииниттэн икки сиринэн үрэх туорааһыннаах учаастактарга үлэни Сельгазстрой суббэдэрээттээх тэрилтэ үлэһиттэрэ иилииллэр. Түөрт аҥаар километр усталаах турбаны сыбааркалаан бүтэрдилэр, аны 500 миэтэрэтэ хаалла. Билигин аҕыс буолан үлэлиирбит, тумандыгыбыт уһуна 107 метр. Үрэх оҥор. Аха, үрэх үрдүнэн барар бу муоста. Ол үрдүнэн турбатыр газ турбат. Балтара. Нэһилиэк киин түөлбэтигэр баар хочуолунайдарга газ турбаларын ситимин тиэрдии үлэтигэр кэккэ улартыылар былааннаналлар. Үлэлэр саҥа хаҕаланан эрэллэр. Иннэ 500 метрэ кэриҥэттэн турба аркаланна. Бу учаастакка иннэ кыараҕас холлаахпыт Данилова уулусса основной холбут. Ити өттүгэртэн биһиги билигин схематын уларытыыга үлэлэһэ Ити Павлова Сэргэлээхскэй уулуссанан кэлэрин курдук гына элбэх үлэ күүтэр. Оннуттан бу үлэлэр Манчаары Ньютона хибээстээн эмиэ барытын синхронизациялаан диэн учуоттахха үлэбитин ыытыахтаахпыт. Олус элбэх манна суоллары бүөлээһин ин вопростара тахсыахтара. Оннуттан нэһилиэнньэ түттэн биһи көрдөһүөхпүт этэ. Маннаттан тулуурдаах буоларгытыгар, оннуттан эмиэ бу үлэлэри ыытыллалларын эмиэ өйүүргүтүгэр диэн. Бу сыл ыам ыйыгар дылы барыта сэттэ киин хочуолунайга гаас утаҕа тиэрдиллиэ. Салгыы чааһынай дьиэлэри күөх төлөҥҥө холбооһун үлэтэ саҕаланыа. 2022-2021 сылларга барыта 1074 алаһа дьиэҕэ айылҕа гааһа киирэрэ былааннанар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Манан хасырдаҥ хонуннары түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Дьэ, коронавирус эпидемията тарҕаммыт кэмигэр аан дойду үрдүнэн, чуолаан онтон биһиги Сахабыт сиригэр үтүө дьыала хамсааһыннара күүстээхтик бара тураллар. Ол курдук Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыччаттара, доброволец, общественнай хамсааһын чилиэттэрэ соҕотох кырдьаҕастарга, тыыл бэтэрээннэригэр анаан социальнай көмө быһыытынан мааскалары тигэн дьиэлэригэр илдьэн туттараллар эбит. Онтон доброволец күүстээх аҥардара нэһилиэк бэтэрээннэригэр олбуордарын хаарын ыраастыырга эмиэ көмөлөһөллөр. Нэһилиэк бэтэрээннэрэ ыччаттар түмсүүлээх үлэлэригэр, көмөлөрүгэр дириҥ махталларын биллэрэллэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин ыччата сомоҕолоһон эпидемия утары күүстээх былааннаах үлэтигэр ситиһиини, табыллыыны баҕарыаҕыҥ. Ото технология уонна дизайн колледжа маска тигэн саҕалаабытын туһунан WhatsApp социальнай ситим нөҥүө тарҕаныан тарҕанна. Оттон күҥҥэ төһө маска тигиллэр эбитий, дьэ туох материалтан тигэллэри ону кэлэр устуттан көрөн ааһыаҕыҥ. Здравствуйте. Здравствуйте. Константин Константинович, күн бүгүн төһө масканы тигэр дьаҕатай? Бу күҥҥэ биһи түөрт күн иһигэр биэс тыһыынчанан тахха маска тиктибит. Маскаларбыт үксэ дьон бу население заявкатынан барар уонна тэрилтэлэр заявкаларынан. Билигин карантин буолан биһи үлэһиттэрбит, преподавателлэрбит уонна мастера производственного обучения үлэлии олороллор. Манна билигин аҕыс промышленнай машинаҕа уонна биэс бытовой машина үлэлии олороллор. Маскалары ханнык материалтан тигэҕитий? Маскаларбыт биһини многоразовайдар, ХБ материалтан тигэбит, двухслойный кини. Ото бу оҕолорго аналлаах эмиэ маскалар тигэребиккитчи? Аха, маскаларбыт биһиннэр дьүһүннэрэ атын атыттар, уонна бу оҕолорго диэн специально эмиэ маскалары эмиэ тигэбит. Олох кыра оҕолортон хаҕалаан, улахан оҕолорго тиэри. Отон күн бүгүн масканы төһө атыылаһалларый? Масканы атлаһаллар, билигин пока спрос баарынан тигэ олоробут. Маҥнайгы күннэргэ спроспут наһаа улахан этэ, уочарат нырык этэ турар этэ, билигин хин спрос түстэ дии саныыбыт. Онтон биир мастер күҥҥэ төһө элбэх масканы тигэрий? Онтон мастер туохта хаанар буолла. Бу манна биһи швейниктарбыт да буолбакка, просто администрация үлэһиттэрэ эмиэ тигэ олороллор. Ол иһин маннык диэн араарар туохпут суох плааммыт. Ольга Алексеевна, биир маска размера төһөнүй? Бу биир маска буоллаҕына икки детальтан турар. Сүрбэ түөрт уон аҕыс размердаах, онно икки хос буолар. Нучча барар, онтон детскайдар чуть кыралар. Сүрбэ да уон биэскэ детскайдар. Бу уола биһи маскаларбыт размердарын уларытыахха. Бэйэҥ туоххар тардынаҕын. Баайан бараҥҥын уонна бэйэҥ размергынан бу маннык бу бааллар. Маннык тардабыт, оччоҕуна киһи сырайыгар ровно олорор буолар. Кимиэхэ хайдах сөп түбэһэринэн кыччатан улаатыннаран биэриэххэ сөп бэйэтин размергар. Бу биччаккилээх уонна маскалаах туран үлэлиир эбиккит Аха, биччаккилээх уонна биччакки барыларыгар тиксибэтинэн сибээстээн антисептиктаахпыт, онон ыстарынан бараммыт бары үлэлиибит. Ханна эрэ таххан кэллибит, атыыһыт атыылаһа кэлэн бардылар, ол кэнниттэн барытын кэнниттэн хаччаны ыллыбыт, иин барытын обработкаланабыт илиибитин. Сыахха колледж күстээх аҥардара эмиэ бааллар. Кинилэр масканы тигэргэ, масканы тарҕатарга көмөлөһөллөр. Ким эрэ өтүүктүүр, ким эрэ бу маска быатын уган көмөлөһөр. Төһө түргэн үөрэнниҥ? Ох, түргэн. Сейчас биирдэ иккитэ боруобалаан баран. Тигээһиниттэн эрэһиҥкэтин угааһыны баайааһыныгар бары этаптарын бартын боруобалаан көрдүм. Хаамай уустуга туга дии санаатыҥ? Хаамай уустук бу эрэһиҥкэ угааһын, уна баайан оннун булларааһын. Тигэр тепчике хоос эбит. Ото бу инструменнаах эбиккин дессе? Эбит мандык инструмент оҥоһуннубут бу. Үлэбитин чэпчэтээрибит. Константин Константинович, онтон масканы хаһыс чыһылаала тигиэххитий, халгы хайдах үлэлиир былааннааххытый? Онтон пока карантин кэмигэр хим бир тиге олорохпут, төһө спрос барынан, билигин даҕаны заявкалар баалар улахан тэрилтэлэртэн, үлэһиттерге специально тигэллэр, население дьоно эмиэ кэлэн эмиэ атлаһаллар. Оттон нэһилиэнньэҕэ бэйэбит сэмэй кылааппытын ник маска тигэммит, атыламмыт, көмөлөһөбүт диэн сананабыт. Жыстан ити курдук үтүө санаалаах дьон бааларын тухараттан биллэн турар киһи киһиэхэ күүс-көмө буола туруоҕа, масканы бары кэтин, харыстаның диэн ыҥырабыт. Дьэ, Инстаграммытыгар итиэннэ Ватсаппытыгар иһитиннэриилэр киирэллэр. Ол курдук дьэ, убаастабыллаах бар дьоммут бары куоластаабыт, ыалдьыбыт көх-нэм буолбут кыайыыбытынан эҕэрдэлээбиккит иһин барыгытыгар сүгүрүйэн туран махтанабыт диэбиттэр. Түмсэн кыайбыт кыайыыбыт доруобай дьоллоох ситиһиилээх буолуҥ, куруук өйөнсө, күүс-көмө буолуоҥ диэн Бу махтал кытта Валерий Слепцов, Мария Николаева Дьол Инстаграм хоһоонун күрэҕэр күүс-көмө буолбуттарга республика олохтоохторугар эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Өссө биир кылгас эҕэрдэни ааҕабын дорооболорун Бүлүү улууһун Илбэҥэ олохтооҕун Альбина Алексееваны Алексеевнаны үйэҥ ардаах төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт Саха сирин киилэттээх маһыныы кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, баҕа санаан туола турдун бары кэрэни кытары убайдарыҥ, балтыҥ, аймахтарын илдьиттэрин ыппыттар. Билигин кып-кылгас реклама тохтобул, көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Туймаадабыт туонатыгар чопчу бириэмэ 7 час 4-5 мүнүүтэ сөтүгүл үтүө хассыарданан барыгытыгар истиҥ сааскы күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Оттон коронавирус ыарыыта дьиэ кыылыгар ыкка, куоскаҕа төһө кутталлааҕый? Бу туһунан ветеринар быраас тугу сүбэлиир, тугу этэр эбитий? Петр Егорович үтүө күнүнэн бу коронавирус ыарыы дьиэ кыылыгар ыкка, куоскаҕа кутталлаах дуо? Оттон бу хас чэ бу аан бастакыттан аҕаламмытыттан официально биир эрэ случай бар ыккыһыстыбыта ол коронавирус и то ол ыт бэйэтэ ыалдьарынан слабые признаки көрдөрөр буолла дии ол иһин атын дьоннору заражайдыыр кыаҕа суох этэ сеп уонна ыкка куоскаҕа бу ыарыһыстыбат онтон өскөтүн самоизоляция барбыт дьон ытын куоскатын выгуливайдыыр буоллаххытына иһин биир правила предосторожности тутуһуохтун наада. Ити Роспотребнадзор ювелир ньымаларын батын туттуохтааххыт одноразовый маскалары, перчаткалары. Тоҕо диэтэргин ыалдьыбыт киһи хөтөлүгэр, ытырдарыгар ити кыра вирустар ыт түүтүгэр сыстыахтарын сөп. Ол онтон киһи сыстыан сөп. А так ыттар бээлэрэ ыт куоска бэйэтэ вереночек буолбут. Оттон 65-тэриттэн үөһэ аҕам саастаах дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар эминэн, томунан, аһынан-үөлүнэн хааччыйыы үлэтэ билигин күүстээхтик, күргүөмнээхтик үлэлии турар. Волонтер ыстааба төлөпүөнүн нөмэрэ 8 800 234 11 босхо эрийэҥҥит сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Здравствуйте, истэбит аха. Билиҥҥи туругунан Саха сиригэр 1200-тэн тахса киһи анал үөрэҕи ааһан волонтерунан үлэлии сылдьар. Республикатааҕы волонтердар корпустарыгар күнтэн күн сайаапка ахсаана элбээн иһэр. Маҥнай утаа күҥҥэ 2-3 эбит буоллаҕына, билигин 4-тэн тахса сайаапка киирэр. Күн аайы волонтердарбыт кэлэннэр заявка бөҕөтүн оҥороллор. Куорат иһигэр уже сүүсчэ волонтер баар. Кинилэр сүүрэ көтө сылдьаллар. Бэйэлэрэ массыыналаахтар эбэтэр биһи массыыналары буламмыт ыытабыт адрестарынан. Холобур, үс волонтер биэс адреска тутуччу барыан сөп холобур. Маҕаһыынтан ылан били билем туоҕу ыланнар илдьэллэр холобур. Ото штабка наһаа элбэх дьон эмиэ мунньустуохтаах, ол иһин уон иһинэн волонтер үлэлиир. Холобур, аккредитация хардар волонтердар, онно медиктэр олордо сатыыбыт. Обученный буоллахтара. Онно өссө заявканан үлэлиир дьоннор бааллар, телефоҥҥа олорооччулар, онно тоҕу волонтердары ханнык адрес ыытары, онно маҕаһыыҥҥа заказтыыр волонтердар диэн туспа эмиэ бааллар. Волонтердарга араас сайаапка киирэр. Сорох саастаах дьон рецебынан эмп ыллараллар, сорохтор бородуукта, ас-үөл. Билигин Киралаах Алгыс Петра Алексеева уулуссаттан киирбит сайаапканан эмп ыла кэллилэр. Билигин былаана биһиги Петра Алексеева 4 диэн адреска барарыбыт. Балыыһаттан рецеппитин ыллыбыт, быраастан. Оттон хин уочарат бар, гынан баран һэн биир дьоннор өйдүүллэр, бу волонтердар сылдьаллар диэн. Ол иһин туораан биэрдилэр миэстэлэрин. Билигин өссө түөрт заявкалаахпыт, бу биһиэхэ эрэ. Бу кэнниттэн биһиги өссө мархаа барыахтаахпыт. Онно сыалы үс заявка этэр. Мин Якутский медицинский колледж үөрэнээччитэбин, иккис курс медсестрабын, будущий. Ол иһиттэн дьоҥҥо көмөлөһөр мин идэм дии саныыбын. Ол бэйэм ис сүрэхпиттэн көмөлөһө кэллим. Дьоннорго көмөлөһөр диэн хаамый үчүгэй буоллаҕа. Үтүө дьыла аанньаллара бу күҥҥэ бастакы соруктарын толорон, аны салгыы үлэлии-хамныы, көмө, ама буола айаннаатылар. Ата бу күннэргэ тымныы уораанын улгумнук кыһыкта илик. Үүнэр нэдиэлэҕэ бу курдук тибиилээх буолуоҕа дуу, хаардаах буолуоҕа дуу, сылыйыа дуу. Ону бартын тускултан билиэҕэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Бастаан туран одун хаан сылынан, күн дьөһөгөй ыйынан эҕэрдэ буоллун. Сылаас Өлөксөй күннэ. Тамах тамалыыр, онуоха муус чупчулар уһун хойуу буоллахтарына уулаах саас буолар. Онтон кылгас буоллахтарына сааһын уутун-хаарын көтүтэн кэбиһэр. Билигин кулун тас 28 күнүттэн муус устар икки күннэр ыалы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин халлаан эмиэ үчүгэйдик турар. Ол курдук түүҥҥү 421 19 градус тымныы, ото күнүһүн 9-7 градус тымныы. Онто кэлэр сэрэдэ шэппиэрдики арыый да тымныйар. Түүҥҥү 422 23 градус тымныы, күнүһүн 12-14 градус буолар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар эмиэ халлаан үчүгэй. Ол курдук билигин 22 16 градус түүҥҥү өттүгэр, күнүһүн 19 градус. Онтон кэлэр чэппиэринэ сэрэдэдиги түүҥҥү өттүгэр түөт 15 градус, онтон күнүһүн 5 уонна 14 градус тымныы буолар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга, соҕуруулуу арҕаа улуустарга эмиэ халлаан үчүгэйдик турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 13 7 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, 2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ түүҥҥү өттүгэр 7, күнүһүн 15 градус тымныы, онтон күнүһүн 5 уонна 6 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө тымныы полюһугар эмиэ манна сылыйан аҕай турар. Ол курдук күнүскэ өттүгэр 14-15 градус тымныы, күнүһүн 7-9 градус тымныы. Онто кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдики түүҥҥэ өттүгэр 24-21 буолар, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин эмиэ халлаан үчүгэй. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 101-19 градус буола турар. Онто күнүһүн 11-19 градус. Онто кэлэллэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 101-13 градус буолар. Күнүһүн 9-14 градус тымныы буолар. Халыман дигиреген улуустарга эмиэ халлаан отон биир тэҥник турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 21-17 градус буола турар билигин. Онтон күнүһүн 9-10 градус. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэрдиги Түүнүн 19-18 градус болар, күнүһүн 10-17 градус тымныы болар. Арка Арктика улуустарыгар эмиэ манна тымныйан турар. Ол түүҥҥэ түө сүүрбэттэ 24 градус тымныы, күнүһүн 19-10 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥэ түө 20 17 болар, ото күнүһүн 13-17 градус тымныы болар. Сандал сааска үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ тускулга биһиги убастыыр киһибитигэр билгэтин итиэннэ түмүгэр алгыһын иһин биллэн турар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Оттон бүгүн дьэ биһиги психолог сүбэтин истиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дьиэ кэргэн уонна ыччат өйөбүлүн киинин педагог психолога Елена Колтовская биһиэхэ быһа сибээскэ бу интернет ситиминэн тахсар. Елена түө сарсыарданан эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун, дьэ хара сарсыардаттан биһиэхэ баһаалыста сүбэ-ама быһыытынан күүс-көмө өйөбүл буолара. Бу көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэх баараҕыный? Чүөтүө сардана сирин олохтоохторо эниэхэ эмиэ Петр. Конечно же, самый главный биэхэ бары аймалҕан таххабатын гына биһин туохпутугар бэйэбит республикабыт кырата да бэт буоллаҕа дьэ саха сирбит биһиэнэ. Ол онно самое главное диэн социальное заражение диэн бар дьоннорго. Социальное заражение диэн буолар ол киһи маны бэйэтэ бэйэтэр куһаҕан санааны туоҕа тиэрдэр буоллаҕа дьэ. WhatsApp, Инстаграм нөҥүө туох да мессенджеринэн интернет туоҕа билигин үчүгэйдик үлэлиир буоллаа дии. Онно ынырык куһаҕан туохтара тиэрдэллэр, хаҥараллар. Даже бу бэйэбит ис республика иһигэр буолар туохтара эмиэ маннык куһаҕан суруйаллар дии. Ол, конечно же, самый куһаҕан социальное заражение тиэрдэр. Ол онно тиэрдибэт гына хаһан баҕар тохтотуохха наада. Плюс при этом бэйэҕин харыстанаргар буоллаҕа дии. Иккис сүбэ буолара диэн постоянно им ол коронавирус туһунан толкуйдуу ырыттаххына, куһаҕан да куһаҕан дии ырыттаххына, ис туруккун бээҕин дьыалаҥҥын, доруобуйаҥ буортулуугун. Психология биһиэхэ этэллэр дии, жалобаны, туоҕу бээтэр маннык постоянно замыкайся сылдьар киһи иммунитетын уонна нервный систематын хаһан баҕар халаабайдатан биэрэр. Ол оннукка доруобуйата мөлтөөн ыарыыга кырдьык ыарыы да булбакка бэйэтэ да булан атын ыарыыны хайыаҕына. Хаһан баҕар билигин бу үчүгэй баады карантиҥҥа дьоннор олороллор, дэриэбинэҕэ таҕыстылар. Ол тухары хаһан баҕар дьиэ иһигэр оҕолору кытта дьарыктаныахха наада. Ол оннук сүбэ биэриэм этэ. Туох дьиэ кэргэттэргэ уонна ийэлэргэ, аҕаларга. Если билигин оҕо барыта компьютерга, интернекка олорор буоллаҕына, иһин биир дистанционно үөрэнэллэригэр олороллор компьютерга. Биһи аҕаны хайдах булааччыный, лото да баар этэ, да наһаа интэриэһинэй оонньуулар баар этилэр. Олону санааҥҥыт оҕолоргун кытта ньоотоххуна наада үчүгэй буолуо этэ. Биһи хаһаспытыгар бокуойу оҕолор олорбот этибит Онтон ол тухары буоларыгар диэн туох здоровый питаниены, үчүгэй доруобуйатын көнөстөргүтүгэр хаһан баҕар билигин мээнэ олорбокко дьиэҕэ иһигэр даҕаны зарядка оҥорорго, доруобуйатын көрүнэргэ, саахары кыччатарга, саахар наһайдай дьоннор туохтарын эмиэ маннык халаабыйтаталлар инструкторын. Саахар куһаҕан куһаҕанын дьаллыктаах нервный системаҕа да санааларыгар да буолар. Онтон ол тухары арт-терапияны дьарыктаныахха наада. Арт-терапия диэн бэйэн хаартыскалары көрөрүн, кинилэри хайыырын, тыаҕа да таххаргын, үчүгэй баайга ылан баран, ол оннук воспоминаниеларга, ыллыктарга түһүнэр буоллаххына, хаһан баҕар санаам барыта үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Уонна этэллэрин курдук, ким күүстээх, ким үөрэ-көтө сылдьар киһи хаһан да ыарыыга ылларбат. Ол иһин син сүбэлэрэ биэриэм этэ мин. Сөп, Елена махтал. Оттон дьэ бу анонимнай түлүпүөн нүөмэрдэрэ бааллар эбит. Иннэ холобур эрийэннэр хайдах ханнык нүөмэрдэргэ эрийэллэри уонна хайдах быһыылаахтык бу манна кэпсэтии барарый психологы кытары? Биһи тэрилтэбитигэр Министерство по делам молодежи и социальных коммуникаций ужору трубкаттан үлэлиир туох диэн российский телефон доверия диэн. Ол онно оннуоххутан хеп круглосуточно үлэлииллэр. Биһи бэйэбит олохтоох психологтарбыт квалифицированныйдар. Туох баар курсы повышения квалификации аастылар. Ону самый үчүгэй диэн сахалыы хаҥараллар. Биһи олохтоох республикабыт олохтоохторун кытта диэн. Долгуйбакка аһаҕастык кэпсииллэр. Ага, всероссийский телефон доверия диэн баар. Онно же бэйэбит туохпутугар мобильная кризисная служба диэн биһиэхэ уже бэһис сылын үлэлиир. Ол уже мынык куһаҕан дьаллыктаах жестокое обращение оҕо көмүскэлибигэр үлэлиир службабыт. Уонна хоботорутаатар ыллыбыт биһиэхэ горячая линия баар дьиҥин страх киэнигэр. Ол онно биир также психологтарбыт үлэлииллэр. Дьоннор бэйэлэрэ хуганнаан ыйыталаһыахтарын хайыахтарын сөп. Ичи служба барыта круглосуточно үлэлиир. Хаһан баар уһугуннуоххутун сөп, самое главное анонимно, конфиденциально, плюс при этом хаһан баҕар бесплатный, ханнык да нүөмэртэн сотовыйтан уоннаатаххына босхо буолар. Төлөпүөннэрин нүөмэрдэрин оттон биһиги көрөөччүлэрбитигэр этиэҕиҥ, дьэ 8 8 135 5 сурунуҥ 8 8 135 5 уонна бу дойду үрдүнэн эрийэр төлөпүөҥҥүт 8 800 2 тыһыынча оруобуна 122 диэн буолаллар. Уонна түмүккэ туга тиэнэтэ кылгастык баһаалыста. Кылгастык этэр буоллахпыныттан барыта тэҥҥэ буолуоҕа, хаһан баҕар итинник буолааччы. Биир даже ылан көрдөххүнэ киһи бэйэтэ этэр батахха сыл аайы туох эпидемия туох буоларын ыарыы, конечно же, сэрии диэн инеркуан туохтар дьаллыктар буола сылдьыбыттара. Ону хаһан баҕар биһи билигин бэйэбитин ис турукпутун көрөн аартахпына, чугас дьоммутун харыстыыртахпына барыта этэҥҥэ ааһыаҕа. Наһаа үчүгэй. Күүстээх, ис санаата үчүгэй киһи здоровья ыарыыга ылларыа суоҕа. Эйиэхэ махтал, көрөөччүлэрбитигэр үтүө баҕа санааны тиэрдибиккэр махтал буолуохтун сүбэн иһин. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук психолог сүбэтин эһиги хайаан даҕаны бу үүнээри турар өрөбүл күннэргитигэр ылынаарыҥ, истээриҥ, олоххутугар киллэрээриҥ диэн ыҥырабыт. Иннибитигэр уһун унньуктаах сынньалаҥ күннэр биллэн турар чугас дьоҥҥутун кытары атаараарыҥ. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.